أورد رحمه الله تعالى حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله تعالى يغار، وغيرة الله تعالى أن يأتي المرء ما حرم الله عليه، متفق عليه. وهذا أيضا من جملة الأحاديث النافعة في باب المراقبة، أن يتذكر الإنسان عندما تحدثه نفسه بمعصية أو مقارفة ذنب أو وقوع في خطيئة أن الله سبحانه وتعالى يغار، فليحذر من الذنوب ومقارفتها حتى لا يبوء بغضب الله وسخطه عليه سبحانه وتعالى. فالله يغار أن تنتهك محارمه وأن يفعل ما نهى سبحانه وتعالى عنه. ولهذا صح في الحديث عن نبينا عليه الصلاة والسلام عندما خطب الناس في صلاة الكسوف قال: يا أمة محمد والله ما من أحد أغير من الله، يا أمة محمد والله ما من أحد أغير من الله من أن يزني عبده أو تزني أمته. قال ذلك محذرا من الزنا ومذكرا بالغيرة التي هي صفة لله سبحانه وتعالى، وأنه لا أحد أغير منه عز وجل من أن تنتهك محارمه. وهذا الواجب على المسلم أن يتذكر ذلك عندما تحدثه نفسه، أن يتذكر غيرة الله سبحانه وتعالى، فيخشى الله ويخاف الله ويراقب الله سبحانه وتعالى في كل حركاته وسكناته، ويكون في أشد الحذر والمجانبة للذنوب والوقوع فيها. Kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis berikutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha ta'ala yaghar wa ghairatullahi ta'ala an ya'tiyal mar'u ma harramallahu alaihi." Ya, Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat ghirah, ya, sifat ghirah yaitu Allah marah dan murka. Allah memiliki sifat ghirah, dan ghairah Allah Subhanahu wa taala yaitu tatkala seorang melakukan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini hadis muttafaqun alaih, diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini termasuk dari hadis-hadis yang sangat bermanfaat dalam bab al-muraqabah. Kenapa? Yaitu seorang tatkala hatinya membisikinya untuk melakukan kemaksiatan, hatinya merayunya untuk terjerumus dalam hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hendaknya dia ingat akan hadis ini. Ingat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat ghairah, ya. Ya, kalau kita dalam bahasa kita ghairah, ya, bagaimana ghairah Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah marah jika ada orang yang melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita memiliki sifat ghairah tatkala kita melihat orang-orang melanggar perintah Allah, kita pun memiliki sifat ghairah. Allah Subhanahu wa taala juga memiliki sifat ghairah yang lebih daripada kita. Ya. Oleh karenanya seorang yang tatkala ingin melakukan kemaksiatan, kemudian dia ingat hal ini, niscaya dia akan berhenti dari kemaksiatan tersebut. Dia khawatir Allah Subhanahu wa taala akan murka kepada dia. Dia khawatir Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan azab kepada dia. Oleh karenanya tidak ada seorang pun yang lebih memiliki sifat ghirah daripada Allah, yang lebih besar daripada ghairahnya Allah Subhanahu wa taala tatkala ada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dilanggar. Dalam satu hadis di mana tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah kepada manusia dalam salat gerhana, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ya ummat Muhammad, wahai umat Muhammad, wallahi ma min ahadin aghyar min Allah." Wahai umat Muhammad, demi Allah tidak ada seorang pun yang memiliki sifat ghairah lebih daripada ghairahnya Allah Subhanahu wa taala, yaitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An yazniya abduhu au an tazniya amatuh," yaitu jika seorang budak berzina ataupun seorang budak wanita yang berzina. Intinya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan akan bahaya zina, meskipun yang berzina hanyalah seorang budak lelaki ataupun seorang budak wanita, itu pun bisa mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya ghairah Allah lebih daripada tidak ada yang bisa menyamai bagaimana sifat ghairahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hadis ini adalah hadis yang sangat bermanfaat tatkala seorang merasa
ingin melakukan kemaksiatan, ya nafsunya sudah membujuk dia, merayu dia untuk terjerumus dalam kemaksiatan, maka dia ingat akan hadis ini, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala marah tatkala perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah dilanggar, dan hal ini akan mendatangkan khasyah Allah Subhanahu wa taala.